Nos a bai i nos a keda 10 luna afó, eigenlijk 3 luna. Anto nos a logra den e temporada ei sera amigunan den tur e paisnan latinoamerikano i Karibe, kasi tur. Nos tin amigunan tur kaminda, pero no amigu so, amigu di Boneiru nan a bira. Nos tin kon, paso nos a logra presentá nos situashon na paisnan, na gobièrnunan, institushonnan, lidernan di kasi tur e paisnan den sentroamerikano, latinoamerikano i tambe den Karibe. I einan e meta tabata ori pa via di e informashon ei, via di e konsientisashon, via di e rapòrt ku nos tin, nos a logra entreg'é. Anto einan a bini kla ku over di Boneiru. Pa komo de ora ku nos bisa di unda nos ta Boneiru, niun hende afó no konosé Boneiru. Anke aki mainta mañan nos tur a landa Boneiru i kore riba abou loko loko, kere ku mundu a kaba akinan, pafó niun hende no konosé Boneiru, te konosé su situashon ke den. Pero e si el a bira konosí. El a bira konosí, anto e ora ei ku e konsekuenshanan awor ku a mira Hulanda kore pariba abou hasi yen kos, pasobra promé ku esei niun hende no ta sa di Boneiru. Anto nan a kuminsá puntra Hulanda kiko pasando, pasobra nos tin dokumento, nos tin algu ku no por sosodé na mundu a sosodiendo. Anto Hulanda a bes a reakshonando, laga hasi su kos, pero nos a sigui nos kaminda. Bon, e parti mi sa ta hopi eksitoso pasobra nos a logra dos punto hopi parti Hulanda mi lo papia di hopi punto hopi importante ku dor ku nos a sali fo'i Boneiru kuminsá move ku riba nos meta ta bai riba e lista artíkulo 73 lista Nashonnan Uní. Hulanda a obligá di bai buska drechi ku nos hasiendo. El a pone su tres mihó ekspertonan mas grandinan, Hoogers, Veenendaal ku Oost-Indië, bai hasi un investigashon kiko nos a bezig kuné. Anto nan mester hasi un fact check. Nan hasi un fact check na Nashonnan Uní, esei a sosodé na mei mas o ménos. Mi sa e tabata notisia ta na Boneiru, nos tabata fo'i Boneiru e momento ei, nos ta moviendo, nos ta mira kiko ta pasando. Anto nan hasi fact check riba nos movishon. Anto den e rapòrt ku nan a traha, nos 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 ta menshoná den dje tambe. So CPA ta un organisashon ku nos a krea, nos a krea na Boneiru, e yama Caribbean Progressive Alliance. Ku e idea di e paisnan ku no ta dekolonisá pa hasi un movishon, pa kuminsá un movishon bèk den Karibe di dekolonisashon. Anto esei a logra. Anto Hulanda su ekspertonan a fact check, anto kiko nan a raportá? E ta un rapòrt ofisial, nan a raportá i ta tin un a sali den un korant hulandes, mi sa ku a sali na korant di Boneiru pasobra nos ta pafó, un korant hulandes a sali bisa Hulanda, no, Nashonnan Uní nunka a konfirmá dekolonisashon di nos islanan.